I kvöld. I kvöld. I kvöld. I kvöld. Horn. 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 Vondur. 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 Forrit. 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 Röð. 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 Upplýsingar. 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 Koma. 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 Sjónauki. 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 Minnisblaði. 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 Samskipti. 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 Í kvöld. Í kvöld. Horn. Horn. Vondur. Vondur. Forrit. Forrit. Röð. Röð. Upplýsingar. Upplýsingar. Koma. Koma. Sjónauki. Sjónauki. Minnisblaði. Minnisblaði. Samskipti. Samskipti. Láta. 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 Sérstakt. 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 Rigningarlegt. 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 Nótt. Nótt. Nótt.
Nótt. Undarlegt. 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 Borg. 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 Sjampo. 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 Skada. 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 Flýja. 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 Blokk. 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 Láta. Láta. Sérstakt. Sérstakt. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Nótt. Nótt. Undarlegt. Undarlegt. Borg. Borg. Sjampo. Sjampo. Skada. Skada. Flýja. Flýja. Blokk. Blokk. Hávaði. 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 Snjór. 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 Vinsæll. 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 Happen. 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 Skokka. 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 Erlendum. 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 Frá. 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 Hált. Hált.
Hált. Hált. Við. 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 Leven. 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 Hávaði. Hávaði. Snjór. Snjór. Vinsæll. Vinsæll. Heppin. Heppin. Skokka. Skokka. Erlendum. Erlendum. Frá. Frá. Hált. Hált. Við. Við. Lifun. Lifun. Skrifstofa. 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 Staðreynd. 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 Hringrás. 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 Stoltur. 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 Forritari. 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 Para. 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 Heiðarlegur. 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 Veltu. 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 Sapna. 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 Pressa. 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 Skrifstofa. Skrifstofa. Staðreynd. Staðreynd. Hringrás.
Hringrás. Stoltur. Stoltur. Forritari. Forritari. Bara. Bara. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Veltu. Veltu. Safna. Safna. Hressa. Hressa. Tengja. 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 Fyrir. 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 Annar. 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 Borga. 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 Kalkut. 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 Hala. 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 Niður. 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 Ski. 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 Ljóð. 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 Vísindi. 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 Tengja. Tengja. Fyrir. Fyrir. Annar. Annar. Borga. Borga. Kalkut. Kalkut. Hala. Hala. Niður. Niður. Ský. Ský. Ljóð. Ljóð. Vísindi. Vísindi.
Málið. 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 Eigandi. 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 Velkomin. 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 Ótrúlegt. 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 Klassískur. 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 Bolti. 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 Byggja. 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 Hreinsa. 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 Öryggi. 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 Líka. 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 Málið. Málið. Eigandi. Eigandi. Velkomin. Velkomin. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Klassískur. Klassískur. Bolti. Bolti. Byggja. Byggja. Hreinsa. Hreinsa. Öryggi. Öryggi. Líka. Líka. Stundum. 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 Trúa. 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 Þjótt. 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 Hjálm. Hjálm. Hjálm.
Hjálm. Mála. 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 Drykkur. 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 Þurrt. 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 Bardagamaður. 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 Frí. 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 Miða. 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 Stundum. Stundum. Trúa. Trúa. Þjótt. Þjótt. Hjálm. Hjálm. Mála. Mála. Drykkur. Drykkur. Þurrt. Þurrt. Bardagamaður. Bardagamaður. Frí. Frí. Miða. Miða. Veiði. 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 Garður. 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 Engin. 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 Virkni. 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 Miði. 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 Kirkja. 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 Skordýr. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu.
Í nágrenninu. Í nágrenninu. Saman. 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 Skoðun. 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 Veiði. Veiði. Garður. Garður. Engin. Engin. Virkni. Virkni. Miði. Miði. Kirkja. Kirkja. Skordýr. Skordýr. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Saman. Saman. Skoðun. Skoðun. Vægt. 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 Ná. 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 Örugt. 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 Flytja. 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 Heilbrigt. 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 Efni. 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 Tré. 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 Hálsi. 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 Vegabréf. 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 Finnst. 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 Vægt. Vægt. Ná. Ná. Örugt.
Örugt. Flytja. Flytja. Heilbrigt. Heilbrigt. Efni. Efni. Tré. Tré. Hálsi. Hálsi. Vegabréf. Vegabréf. Finnst. Finnst. Upp. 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 Leikari. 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 Guð. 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 Járnbraut. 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 Þrettán. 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 Ég. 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 Rúm. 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 Leikstjóri. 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 Athuga. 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 Peninga. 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 Upp. Upp. Leikari. Leikari. Guð. Guð. Járnbraut. Járnbraut. Þrettán. Þrettán. Ég. Ég. Rúm. Rúm. Leikstjóri. Leikstjóri. Athuga. Athuga. Peninga. Peninga.
Snowy. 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 Letoy. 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 Fein. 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 Merki. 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 Kalt. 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 Sterkur. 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 Himinn. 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 Venjulega. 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 Stað. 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 Kaupsýslumaður. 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 Snowy. Snowy. Letoy. Letoy. Fein. Fein. Merki. Merki. Kalt. Kalt. Sterkur. Sterkur. Himinn. Himinn. Venjulega. Venjulega. Stað. Stað. Kaupsýslumaður. Kaupsýslumaður. Björt. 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 Fæða. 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 Kjóll. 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 Grauta. Grauta. Grauta.
Gráta. Hrísgrjón. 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 Gröf. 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 Benda. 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 Breyting. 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 Gott. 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 Hætt. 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 Björt. Björt. Fæða. Fæða. Kjóll. Kjóll. Gráta. Gráta. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Gröf. Gröf. Benda. Benda. Breyting. Breyting. Gott. Gott. Hætt. Hætt. Töflu. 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 Hlátur. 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 Einfalt. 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 Kallkyns. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Brut. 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 Skoðunarferðir. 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 Fullur. Fullur.
Fullur. Fullur. Fjarverandi. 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 Hringur. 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 Töflu. Töflu. Hlátur. Hlátur. Einfalt. Einfalt. Karlkyns. Karlkyns. Fara framhjá. Fara framhjá. Brútt. Brútt. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Fullur. Fullur. Fjarverandi. Fjarverandi. Hringur. Hringur. Umdæmi. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Hoppa. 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 Hrista. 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 Bardagi. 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 Finna upp. Finna upp. Finna upp. Fast. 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 Ofbeldi. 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 Selja. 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 Umdæmi. Umdæmi. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Hoppa.
Hoppa. Berg. Berg. Hrista. Hrista. Bardagi. Bardagi. Finna upp. Finna upp. Fast. Fast. Ofbeldi. Ofbeldi. Selja. Selja. Bekknum. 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 Nafn. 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 Bjóða. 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 Tungl. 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 Vekkur. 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 Stærð. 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 Gult. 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 Fljóta. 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 Dýrst. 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 Lána. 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 Bekknum. Bekknum. Nafn. Nafn. Bjóða. Bjóða. Tungl. Tungl. Vekkur. Vekkur. Stærð. Stærð. Gult. Gult. Fljóta. Fljóta. Dýrst. Dýrst. Lána. Lána.
Ódýr. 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 Mjúkt. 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 Ferð. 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 Verða. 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 Flugdreka. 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 Pólu. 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 Betla. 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 Húsbóndi. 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 Frægur. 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 Eiga. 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 Ódýr. Ódýr. Mjúkt. Mjúkt. Ferð. Ferð. Verða. Verða. Flugdreka. Flugdreka. Pólu. Pólu. Betla. Betla. Húsbóndi. Húsbóndi. Frægur. Frægur. Eiga. Eiga. Hiti. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Dæmi. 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 Veður. Veður. Veður.
Veður. Mistakast. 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 Reikistjarna. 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 Vinna. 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 Rannsók. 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 Beint. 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 Prósent. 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 Hiti. Hiti. Í burtu. Í burtu. Dæmi. Dæmi. Veður. Veður. Mistakast. Mistakast. Reikistjarna. Reikistjarna. Vinna. Vinna. Rannsók. Rannsók. Beint. Beint. Prósent. Prósent. Senda. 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 Clark. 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 Náttúran. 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 Aún. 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 Spurning. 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 Kort. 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 Veikur. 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 Umhverfi. Umhverfi.
Umhverfi. Umhverfi. Sjálfboðaliði. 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 Skál. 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 Senda. Senda. Klerk. Klerk. Náttúran. Náttúran. Án. Án. Spurning. Spurning. Kort. Kort. Veikur. Veikur. Umhverfi. Umhverfi. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Skál. Skál. Stór. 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 Hættulegt. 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 Ýta. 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 Þóku. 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 Ökumaður. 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 Einmana. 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 Planta. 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 Hæ. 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 Bókasafn. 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 Passa. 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 Stór. Stór. Hættulegt. Hættulegt. Íta.
Ita. Þóku. Þóku. Ökumaður. Ökumaður. Einmana. Einmana. Planta. Planta. Hæ. Hæ. Bókasafn. Bókasafn. Passa. Passa. Uppgötva. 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 Þjónusta. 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 Fyndið. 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 Klárt. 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 Yndislegt. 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 Sólskin. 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 Og. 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 Sögulega. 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 Morgun. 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 Sár. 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 Uppgötva. Uppgötva. Þjónusta. Þjónusta. Fyndið. Fyndið. Klárt. Klárt. Yndislegt. Yndislegt. Sólskin. Sólskin. Og. Og. Sögulega. Sögulega. Morgun. Morgun. Sár. Sár.
Hunang. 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 I. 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 Vinstri. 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 Sap. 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 Banani. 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 Ásamt. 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 Góður. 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 Bróðir. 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 Eyja. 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 Blár. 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 Hunang. Hunang. I. I. Vinstri. Vinstri. Sap. Sap. Banani. Banani. Ásamt. Ásamt. Góður. Góður. Bróðir. Bróðir. Eyja. Eyja. Blár. Blár. Lillý. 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 Verslun. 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 Ljós. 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 Gerast. Gerast. Gerast.
Gerast. Smellur. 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 Verkfræðingur. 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 Sólríka. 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 Dreki. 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 Veggspjald. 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 Myrkur. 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 Lillý. Lillý. Verslun. Verslun. Ljós. Ljós. Gerast. Gerast. Smellur. Smellur. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Sólríka. Sólríka. Dreki. Dreki. Veggspjald. Veggspjald. Myrkur. Myrkur. Brenna. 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 Internetið. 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 Erfitt. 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 Snjókarl. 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 Umferð. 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 Virðast. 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 Hvernig. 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 Takk. Takk.
Takk. Takk. Eðli. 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 Hlaupandi. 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 Brenna. Brenna. Internetið. Internetið. Erfitt. Erfitt. Snjókarl. Snjókarl. Umferð. Umferð. Virðast. Virðast. Hvernig? Hvernig? Takk. Takk. Eðli. Eðli. Hlaupandi. Hlaupandi. Tannlæknir. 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 Rafræn. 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 Vel. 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 Mikilvægt. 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 Banka. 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 Móðir. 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 Staður. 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 Menga. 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 Krakki. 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 Villtur. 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 Tannlæknir. Tannlæknir. Rafræn. Rafræn. Vel.
Vel. Mikilvægt. Mikilvægt. Banka. Banka. Móðir. Móðir. Staður. Staður. Menga. Menga. Krakki. Krakki. Villtur. Villtur. Ökutæki. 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 Klippingu. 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 Framan. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Vegur. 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 Markaður. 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 Tígristýr. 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 Próf. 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 Uppáhalds. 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 Sifjaður. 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 Ökutæki. Ökutæki. Klippingu. Klippingu. Framan. Framan. Í gegnum. Í gegnum. Vegur. Vegur. Markaður. Markaður. Tígristýr. Tígristýr. Próf. Próf. Uppáhalds. Uppáhalds. Sifjaður. Sifjaður.
Tannpína. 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 Reykur. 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 Áfall. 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 Aftur. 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 Framundan. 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 Munur. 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 Vara. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Afsökun. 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 Sápu. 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 Tannpína. Tannpína. Reykur. Reykur. Áfall. Áfall. Aftur. Aftur. Framundan. Framundan. Munur. Munur. Vara. Vara. Benda til. Benda til. Afsökun. Afsökun. Sápu. Sápu. Heyra. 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 Sjón. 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 Asia. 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 Leica. Leica. Leica.
Leika. Síðan. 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 Skáp. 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 Sjá. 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 Leikfang. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Vísindamaður. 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 Heyra. Heyra. Sjón. Sjón. Asia. Asia. Leika. Leika. Síðan. Síðan. Skáp. Skáp. Sjá. Sjá. Leikfang. Leikfang. Slaka á. Slaka á. Vísindamaður. Vísindamaður. Máltíð. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Hlusta. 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 Hægur. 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 Ungfrú. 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 Neitt. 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 Postkort. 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 Klúpurinn. Klúpurinn.
Klúpurinn. Klúpurinn. Til. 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 Duglegir. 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 Máltíð. Máltíð. Draga frá. Draga frá. Hlusta. Hlusta. Hægur. Hægur. Ungfrú. Ungfrú. Neitt. Neitt. Póstkort. Póstkort. Klúpurinn. Klúpurinn. Til. Til. Duglegir. Duglegir. Flugvél. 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 Hestur. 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 Hlíða. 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 Smáralind. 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 Sammála. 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 Bygging. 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 Gleyma. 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 Era. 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 Letta. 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 Póstur. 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 Flugvél. Flugvél. Hestur. Hestur. Hlíða.
Hlíða. Smáralind. Smáralind. Sammála. Sammála. Bygging. Bygging. Gleyma. Gleyma. Era. Era. Leita. Leita. Póstur. Póstur. Virðingu. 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 Úti. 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 Ástæða. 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 Ríkur. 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 Magaverkur. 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 Sett. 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 Halló. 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 Hvísla. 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 Leið. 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 Fortíð. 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 Virðingu. Virðingu. Úti. Úti. Ástæða. Ástæða. Ríkur. Ríkur. Magaverkur. Magaverkur. Sett. Sett. Halló. Halló. Hvísla. Hvísla. Leið. Leið. Fortíð. Fortíð.
Leiklist. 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 Hlaupari. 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 Steikja. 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 Teiknimynd. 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 Grípa. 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 Þörf. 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 Sem. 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 Blæs. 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 Hlið. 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 Skilaboð. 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 Leiklist. Leiklist. Hlaupari. Hlaupari. Steikja. Steikja. Teiknimynd. Teiknimynd. Grípa. Grípa. Þörf. Þörf. Sem. Sem. Blæs. Blæs. Hlið. Hlið. Skilaboð. Skilaboð. Hugrakkur. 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 Lexia. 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 Lot. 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 Leyndarmál. Leyndarmál. Leyndarmál.
Leyndarmál. Engill. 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 Rúta. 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 Skýrsla. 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 Sýna. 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 Fættur. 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 Endurvinna. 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 Hugrakkur. Hugrakkur. Lexía. Lexía. Langt. Langt. Leyndarmál. Leyndarmál. Engill. Engill. Rúta. Rúta. Skýrsla. Skýrsla. Sýna. Sýna. Fættur. Fættur. Endurvinna. Endurvinna. Setja. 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 Plast. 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 Ferðast. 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 Halda. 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 Heppni. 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 Snjallt. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Aðal. Aðal.
Aðal. Aðal. Gott. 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 Píanuleikari. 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 Setja. Setja. Plast. Plast. Ferðast. Ferðast. Halda. Halda. Heppni. Heppni. Snjallt. Snjallt. Á meðan. Á meðan. Aðal. Aðal. Gott. Gott. Píanuleikari. Píanuleikari. Jörð. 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 Nýtt. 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 Kona. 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 Æðislegt. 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 Ráðgáta. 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 Kasta. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Skæri. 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 Framtíð. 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 Fáir. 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 Jörð. Jörð. Nýtt. Nýtt. Kona.
Kona. Æðislegt. Æðislegt. Ráðgáta. Ráðgáta. Kasta. Kasta. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Skæri. Skæri. Framtíð. Framtíð. Fáir. Fáir. Drottning. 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 Stemma. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hundur. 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 Hérna. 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 Heil. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Hratt. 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 Borð. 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 Drottning. Drottning. Stemma. Stemma. Hér að framan. Hér að framan. Hundur. Hundur. Hérna. Hérna. Heil. Heil. Nú þegar. Nú þegar. Hratt. Hratt. Dýr. Dýr. Borð. Borð.
Hilsa. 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 Lögfræðingur. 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 Allir. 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 Viðskipti. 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 Dagatal. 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 Fótur. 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 Ráðlerkja. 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 Vista. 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 Hjarta. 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 Fötu. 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 Heilsa. Heilsa. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Allir. Allir. Viðskipti. Viðskipti. Dagatal. Dagatal. Fótur. Fótur. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Vista. Vista. Hjarta. Hjarta. Fötu. Fötu. Þú. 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 Súpa. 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 Fara. Fara. Fara.
Fara. Vinnur. Ég sjálfur. Lá. Höfuðborg. Kaka. Skýjað. Þú. Súpa. Fara. Vinnur. Ég sjálfur. Lá. Höfuðborg. Kaka. Skýjað. Réttgirningur. Réttgirningur. Drópi. Stuttermabólur. Stuttermabólur. Skíði. Fljótur. Kynna. Miðja. Staða.
Staða. Staða. Tapa. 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 Listamaður. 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 Réttgirningur. Réttgirningur. Dropi. Dropi. Stuttermabolur. Stuttermabolur. Skíði. Skíði. Fljótur. Fljótur. Kynna. Kynna. Miðja. Miðja. Staða. Staða. Tapa. Tapa. Listamaður. Listamaður. Herra. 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 Ták. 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 Fest. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Hækkaði. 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 Lif. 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 Fátækur. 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 Hafa. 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 Elda. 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 Rafmaks. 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 Herra. Herra. Ták. Ták. Fest.
Fæst. Vegna þess að. Vegna þess að. Hækkaði. Hækkaði. Lyf. Lyf. Fátækur. Fátækur. Hafa. Hafa. Elda. Elda. Rafmagns. Rafmagns. Hvítur. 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 Vera. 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 Hitastig. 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 Hamborgari. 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 Ennþá. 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 Atburður. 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 Forseti. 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 Fella. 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 Meðan. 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 Þoka. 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 Hvítur. Hvítur. Vera. Vera. Hitastig. Hitastig. Hamborgari. Hamborgari. Ennþá. Ennþá. Atburður. Atburður. Forseti. Forseti. Fella. Fella. Meðan. Meðan. Þoka. Þoka.
Ummönnun. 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 Markmið. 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 Alvöru. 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 Eldur. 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 Flugmaður. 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 Annar. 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 Muna. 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 Búðareigandi. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Hermaður. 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 Ummönnun. Ummönnun. Markmið. Markmið. Alvöru. Alvöru. Eldur. Eldur. Flugmaður. Flugmaður. Annar. Annar. Muna. Muna. Búðareigandi. Búðareigandi. Flýttu þér. Flýttu þér. Hermaður. Hermaður.